kallid vaatajad. Oleme siis taas kord oma suhtepööriste saate juures. Ja tänane teema on selline päris kirglik teema. Me jõudsime seda teemat siin arutledes enne salvestamist jõudsime juba väikest viisi nii-öelda raksu minna. Nii et küllap see on siis kuidagi oluline teema järelikult. Ja teema ise on siis see, et partneri õigus tunda oma tundeid. See on tegelikult üldse teiste inimeste õigus tunda oma tundeid. Ja meie võime aru saada sellest, kuidas me arvame, et miks teisel on või ei ole õigus seda tunnet tunda. Enda tunnete puhul me arvame alati, et see on täiesti õigustatud tunne, nii ongi, eks ju. Aga miks meile tundub, et teine nagu ei tohiks seda tunnet tunda? Ja ma arvan, et see siis olekski meie tänane siis järjekorra numbriga siis 15. saate teema. Ja hakkame siis arutama sellest nii palju, kui me sellest oskame. Et võib-olla esimene mõte ongi, tegelikult vaata möödunud kord me juba arutasime, et me võiksime oma saadetes minna nagu rohkem sellise otsese tunde peale, mida me tunneme, kuidas meie tunded nii-öelda mängivad suhetes. Ja nüüd enne saadet, oli meil siin just hea näide. Ma hakkasin siin ühte teed jooma, mille lõhn sulle kangesti ei meeldinud. Ei, see ajas mul südam pahaks, mitte ei meeldinud. No see on... Täiesti erinev asi. Okei. Ühesõnaga, ja ma just nagu tõingi näite, et näed, et see on nüüd hea näide sellest, et üsna tavaline reaktsioon sellisel puhul oleks see, et ma oleks öelnud sulle, et kas sa oled idioot, et see on jumast normaalne tee, mis mõttes sulle süda pahaks? Ükski normaalne inimene ütleb, kas sa oled idioot, sellepärast, et talle lõhn ei meeldi. No. Sinu väljendus on äärmiselt vaenulik. No vot, näed. Sulle tundub nüüd, et ma ei tohiks niimoodi tunda. Eks ju, et... Ei. Mõtlesin, sa ei tohiks nii väljenduda, mitte tunda. Okay. See on erinev asi. On erinev asi. Minu jaoks ei ole, ma ei saa sellest vahest aru. Aga, ma saan tegelikult aru, mis asi on väljendus ja mis asi on tunne loomulikult. Aga ühesõnaga, see on nüüd siin ongi nii-öelda väga ilusasti eluline situatsioon sellest, kuidas meie partnerid ei saa omavahel üksteisest aru. Tegelikult on küsimus sellest, et me räägime erinevat keelt. Ja me ei oska teise keelt iseenda sõnadesse panna. Ja võib-olla ma küsiks sinu käest, et kas sul endal tuleb mõni eluline näide pähe veel, kus sa, või kuidas see meie elus, sa aru, sa tunned üsna palju meie elus sellist tunnet. Missuguse? Et sul on vist pigem niipidi, et mina ei mõista sinu tundeid. Et minul on võib-olla pigem niipidi, et mis pagana pärast sa seda tunnet, et see tunne pole ju õigustatud. No seda, et sa ei mõista mind, sellega ma olen nagu harjunud. See on normaalne minu arust. Ma nagu ei eeldagi enam, et sa mõistma peaksid. Et see on selline nagu safe side, et selles mõttes ma üritan, kuidas ma sellest seletan, ühesõnaga kõigi meie liikumistega ma üritan kui sa kujutad ette, et sul on nagu mitu teed ühe asja sama asja tegemiseks, siis on nagu, tunnetus on minu jaoks otsetee. Selles mõttes, et see on nagu tunnetus ja paus oled kohal. Selles mõttes, et seal ei ole nagu üldse küsimustki. Siis on see, kus sa pead nagu sa tunned, aga samal ajal sul on ka nii-öelda, nagu me ükspäev rääkisime, tehniline osa on ka seal, et sa nagu sa tunnetad, aga samal ajal sa tead, kuidas see asi toimib. Seda juhtub mul väga harva, üldiselt tihtipeale sinu abiga, aga nagu see on selline asi, millega ma pean natuke vaeva nägema. See on nagu, ma ei tea, võib-olla korea keele õppimine, selles mõttes, et mul tekkis tunne, et ma tahan seda õppida ja siis ma hakkasin õppima ja ma sain õpitud ainult tänu selle, et ma tundsin, kui ma oleksin hakanud lihtsalt õppima ilma selle tundeta, siis ma poleks kuhugi liikunud. Ja nüüd on siis kolmas tee, mis on ainult nagu teoreetiline ja tehniline. Ja see võtab minu silmis, see võtab mega kaua aega. See mulle
nagu see on meeletult närve sööv, see on kohutavalt väsitav. Selles mõttes, et see on isegi väsitavam kui tunda. Kuigi tundmine iseenesest võtab mul nagu energiat ära kõik. Siis võtta tehniline tee, kus ma põhimõtteliselt vahin ühte, ma ei hakka ropendama, aga mingit valemit. Ja ma ei saa aru, mida see valem tähendab. Aga ma tean, et mul anti valem kätte ja ma pean nüüd sellele teisele inimesele pean selle valemi selgeks tegema ja seletama ära, kuidas ta lahendada, mis tunde. Ühesõnaga, see valem on, selle valemi lõpus on tunne. Ma pean selle valemi ära lahendama, et jõuda selle tundeni ja kogu selle protsessi koos selle tundega ja kuidas see tunne tundub, peame ära seletama siis kellelegi. Ja see oled sina minu jaoks. Selles mõttes, et sa oled nagu maailma kõige väsitavam protsess üldse. Vahepeal on see, et vahepeal lähevad need asjad jube kiiresti kokku. Et selles mõttes, aga selle tänase teema pärast olen ma su peale praegu nii vihane, et ma oleksin nagu aga kuna sa hakkasid kohe nagu sa muutusid ise tigedaks, siis mul ei olnud üldse valikut, ma pidin kohe tagasi tõmbama ennast. Huvitav on see, et kas sa mõistsid, miks ma tigedaks muutusin? Ma sain aru, et sa said must valesti aru. Sul tekkis mulje, et ma ei taha sest rääkida, mida ma ei tahtnudki. Aga siis sa arvasid, et ma hakkasin... Võt see oli mulle arusaamatu, kus kohas sa nägid, et ma ei tahtnud suga üldse saadet teha või mida iganes. Selles mõttes, et sul nagu tekkisid need... Sa panid mulle kohe nagu nii-öelda asju külge, mida mul üldse nagu ei olnud, nagu et ma hakkasin jonnima ja ma ei tea mida. Selles mõttes, et kuidas kasutad sellist lauset, kui ma isegi ei jõua veel midagi teha. Selles mõttes, et... Ma ei saanud aru. Ma lihtsalt ei saanud aru, kus kohast tulid sul nagu need värgid. No, ma ei tea, kas siin tasub hakata rääkima sellest, kus kohast need mul tulevad, sellepärast, et siis me võime veel rohkem tülli minna. Aga ütleme üldistavalt, et see tuleb mul mingisugusest statistikast. Ja nüüd on küsimus see, et kas see on õige statistika, sest alles hiljuti me arutasime seda, et see statistika või need korrad, kus sul on tundunud, et ma olen pahatahtlikult sinu arust tahtnud saadet ära rikkuda. Et tegelikult olid sul valesti mõistmised, selles mõttes, et see ei olnud kuidagi sellega seotud. No, see vist tuleb sellest, et mulle tundub, minu maailmas, vaata, kuivõrd sa just vihjasid, et minu maailm on see valemite maailm, eks ju. Et ma loon neid skeeme. Ja need skeemid on minu tunded tegelikult. Ei ole, nad ei ole tunded. No nad on, ütleme nagu... No see on nagu ümar ja lamemaa. Jah, ühesõnaga, ütleme, nad markeerivad minu tundeid. Okay. Eks ju. Ja mulle tundub, et neid saab suhteliselt volilt muuta, eks. Neid skeeme saabki muuta, kuna tunne on selline, mis haarab meid täielikult, eks ju. Ja tundes me oleme teatud mõttes kinni, me ei saa, me ei ole vabad enam. Skeemiga ma saan manipuleerida nii, nagu ma ise tahan. Ja selles mõttes, kui ma nüüd tunde panen skeemi, siis on väga lihtne, eks ju. Oletame näiteks, et mulle, ma ei tea, tänane saade käib kuidagi närvidele. Ma mõtlen, aga praegu ei ole õige, ma lülitan ümber selle. Selles mõttes mul ei ole nagu, neid skeeme saab täiesti vabalt manipuleerida, eks ju. Ja selles mõttes mulle, ja ühesõnaga, ja kui ma nüüd torpedeeriks seda saadet kuidagi, siis see on võimalik ainult sellisel juhul, kui ma olen pahatahtlik. See tähendab, mul on võimalik alati mitte torpedeerida. Jah. Aga meil on nüüd see koht, kus ma saan sellest aru, millest sa praegu räägid. Ma saan aru, selles mõttes sa võid rohkem seletada, siis saavad teised ka aru. Ma olen alati sellest aru saanud, aga ma olen sulle seletanud, et mul ei käi mitte kunagi asjad niimoodi. Et miks sa sel hetkel, kui sul tekib see tunne, et ma olen pahatahtlik, miks sul ei tule meelde see, et minul ei käi need asjad nii. Ma ei ole peaaegu kunagi nende asjade suhtes pahatahtlik. Näiteks ma ei muutu väsinuks saates, sellepärast, et ma oleks pahatahtlik. Ma
lõpeta rääkimist, seepärast ma olen pahatahtlik. Ma lihtsalt, kas mul ei ole midagi öelda või see ei kõneta mind. Ühesõnaga, mul puudub selline tehniline oskus rääkida asjast, mis on minu jaoks täiesti mõttetu. Ei, ma saan teoorias väga hästi sellest aru aga noh, selles mõttes, see on nüüd tegelikult, noh, praegu me üritame seda tehagi, et ma üritan sinu keelt tõlkida enda keeleks ja vastupidi, eks ju, et me püüame aru saada, kus see seos on, eks ju. Ja selles mõttes, noh, sina nagu sa alguses väga ilusti ütlesid, eks, et noh, sul on see tundemaailm, see on noh, siuke otsetee alati. Ja ma saan aru ka sellest, kuidas see on, eks ju. See on tõesti see, et noh, ma tunnen ja mida me seal arutan, seal ei ole midagi arutada, eks ju. See skemaatiline tee on noh, nagu ringi minek, eks ju. Aga skemaatilise tee eelis, mitte tundemaailma ei oleks omad eelised, aga noh, kummalgi on omad eelised, eks ju. Skemaatilise tee eelis on just seesama manipuleeritavus. Ja et noh, et ma võin ükskõik mis, noh, mitte päris ükskõik loomulikult, aga ma võin väga suures piiris oma tundeid lülitada ümber mida iganes suunas, eks. Et ma ei ole otseselt seotud selle tundega, mida ma nüüd seal tunnen. Noh, see tunne on lihtsalt üks, noh, ma võin sinna väga palju tundeid külge panna, eks, igale olukorrale. Ja ütleme ja noh, muidugi tegelikult ma saan aru, et noh, on ju olukordi, mida ma ka ei saa muuta, kus ma olen nii-öelda tundega sees, noh, näiteks need, kus mul on, noh, tekivad need sellised vihahood näiteks. Seal ma olen tundega sees. Ja see tunne valitseb minu üle täielikult ja no muidugi huvitav on see, et sina saad aru, et kui on tunne, siis sa ei saagi midagi teha selle vastu, eks ju, siis sa oledki nagu abitu. Sest tunne valitseb sinu üle. Ma arvan, et see on üks asi, üks aspekt, mida ma pean lihtsalt mehaaniliselt püüdma meeles pidada, et sinu tunne on noh, ega ma üldiselt ikka taipan ka seda, vähemalt üsna ruttu taipan. Täna kuidagi ei taibanud. Ma ei saanud täna aru, mis on viga. Üsna ruttu siiski taipasin. Et no tegelikult siin, noh, ühesõnaga siit me jõuaks nüüd selle saate algse teema juurde tegelikult. Et kuidas abikaasad peavad laskma teineteisel oma tundeid tunda. Tunne on tegelikult see, kuidas meie algne arhetüüp, see, kes me oleme. Kuidas see nüüd väljendab ennast. Ja kui ma panen sulle, noh, ütleme, mingisuguse rolli peale, kes sa ei ole. Ma ütlen, et naised peavad olema pliidi ääres. Ma olen siuke tõsimeelne ekrekas. Ma tahaks minna võtta kirve ja anda sulle vastu peale. No ja siis ma ütlen, et naised ei käpi kirvest. See on meeste tööriist. Ja nii edasi. Ma teen nalja loomulikult. Aga ühesõnaga, see näide ongi selles mõttes, et vaata, kui ma panen sulle mingisuguse rolli peale, et kes sa oled, siis noh, see oli nüüd hästi jõhker, eks ju, aga ma võin ka panna palju nii-öelda peenemalt. No ma võin ka, piisab ka sellest, et ma ütlen, aga ma leian, et sa pead ema olema. Mitte, et naine ei võiks ema olla. See on päris jõhker. Aga ta on selles mõttes, see ei ole üldse peenetundeline. No ma ei saa väga peenetundelisi raame siin nagu demonstreerida, see läheb liiga keeruliseks. Aga mida ma tahan näidata, ongi see, et ükskõik missuguse raamistiku ma su peale nii-öelda vajutan. Igal juhul ma takistan sinu avaldumist sinu endana. Et ainuke, noh, ühesõnaga, ainuke mõttekas raam sulle oleks sina ise, aga seda jälle ei ole mõtet sulle peale panna, sest sa oledki sina ise, eks ju. No ma olengi kogu mina ise ja mul on raske. Et selles mõttes on, noh, teatud mõttes on see isegi probleem tegelikult sulle endale, ma mõtlen, et sa pead avaldama kogu aeg ise endana, sa ei saa nagu millegi muuna avaldada. Minu probleem on tegelikult vastupidine. Ma ise takistan endal avaldumast ise endana. Et see on ilmselt üks meie pahupidisus, nagu meil neid miljoneid leidnud oleme, eks ju. Et ma oma selle skemaatilisusega panen ju tegelikult raami, kellena ma võin avalduda.
aga noh, avaldumine üldse sa tegeled siin muude asjadega. Sorry, ma tõesti tahtsin aidata meid kahte. Okei. Et no. Ei, mul lihtsalt, ma ausana kuulasin sind, kuna sa unustasid kella panna sinna, siis ma tahtsin seda kella panna siia. Okei. Nüüd sa said aru. Aga nüüd mul ei ole midagi kasu, sest ma ei vaadanud, kuna me startisime. Ai, 3 lõpetan. Okei. Sorry. Oota, Vaat see on ka tunne. Ja. Mõtlesin, et see on tundtegevus. Ja see on üks asi, mis viib mind kohe endast välja, kui ma olen mingi protsessi mõttes paika pannud. Ja siis keegi hakkab täiesti suvaliselt sellele protsessile kaiku kodarasse loopima. Aga keegi üritas, ma üritasin tegelikult aidata sind selles mõttes, et vaata, meil on nagu see, et meil on see kell alati siin. Kuna sa täna unustasid selle panna, siis see oli nagu ülioluline. Aga probleem oli selles, et viimane 15 minutit, kui me oleme rääkinud umbes. Oled sa mõelnud selle kella peale? Ainult kella peale. Tähendab ka selle peale, et ma olen super tige ja solvunud ja et sa ei saa sellest kõigest aru, aga see ka, et see kuradi kell on puudu. No, väga hea, nüüd on ta mulle silme ees. Et päris huvitavalt on see, kuidas need tulevad välja, eks ju, see sama sinu tunne. No nüüd oli sinu tunne, eks ju. Kusjuures, noh, see tunne oli ju tegelikult mind kaitsev. No jah, selles mõttes ta oli sinu pärast. Ja sa parandasid minu viga tegelikult. Ja, aga ma ise ei mõelnud mitte vea parandamisele. Mina mõtlesin ainult sellele, et sul oleks mugav. Ma ei mõelnud üldse vea parandamisele. No ja, ma mõtlen, kui ma taandan selle mingi nimetusele. Ei, see ei ole minu jaoks taandatav. Õigus. Sina tunned, et mul oleks mugav. Jah, ma ei tunne, et seal oleks mingi viga, mille sa oleks teinud, mida peaks parandama. See on lihtsalt olukord, ma tunnen. Jah, et võt selline on see, kui me tunnete maailmas, kahe inimese tunnete maailmast hakkame rääkima, siis neid võimalusi, kuidas suusad risti lähevad, on nagu metsikult palju. No tegelikult ütleme nii, et by default nad ongi ristis kogu aeg. Ehk et see, millega abikaasad tegelema peavad, on kogu aeg suuskade paralleelseks ajamine. Eks, et noh, selleks, et me saaksime edasi suusatada, me peame neid riste kogu aeg likvideerima. Ja selleks on vaja kogu aeg õppida, et ütleme, kui me selle sama suusatamise kujundi võtame. Suusad rist on niimoodi, eks ju. Mina olen vasak käsi, sina oled parem käsi. Mina ütlen, et kuramus, normaalne asend on ju niimoodi. Sina ütled, ei, normaalne asend on niimoodi. Ja enda seisukord ma ei saa aru, miks sa niimoodi ennast ei keera, eks ju. Sina ei saa aru, miks ma niimoodi ennast ei keera. Ehk et me mõlemad peame ennast keerama niimoodi selleks, et edasi liikuda. No mis tähendab seda, et me peame siiski... Aga samas oluline on ka tegelikult see, et kui ma tahan, et toimuks edasi liikumine, siis mul on alati võimalik keerata suusad sinu suunas. Sest alati on see olukord, et ühel on kergem keerata kui teisel. Mitte igas olukorras. Mõnes olukorras on, see on vahendumisi. Mõnes olukorras on sinul kergem keerata, mõnes olukorras on minul kergem keerata. Ja selles mõttes, niimoodi saab edasi suusatada. See on nagu meest slaalomi laskmine, eks ju. Okei. Mul lihtsalt see tekitab minus nagu väga palju vastakaid tundeid praegu. Sest mul on tunne, et nagu naised on need, kes tavaliselt mehe järgi keeravad erinevad suunda kogu aeg. No kindlasti on see ka tõsi, sellepärast, et üldiselt on naised leplikumad ja suhteid hoidvamad kui mehed, eks ju. Et ma ei vaidle küll sellele vastu, et minu see tunne ja otsustus läbi tunde on nagu väga-väga tugev. Aga mina, kui ma mõtlen sellele, kuidas me tülidest välja tuleme ja nii edasi, kõik need asjad on nagu selle järgi, et ma lõpuks nagu lükkan oma enda tunded kõrvale ja proovin taastada jälle suhteid. No, aga tegelikult on sellel ka teine pool. Teine pool on see, kuidas ma, mitte võta nendest kohtades, kus ma lähen nii-öelda endast välja, kus me oleme tülis. Nii. Seal keerad sina. Aga samas paljudes igapäevastes pisiasjades keeran mina. Jaa. Ma ei saa siin vastu väielda, sul on õigus. Aga seal on nagu nüüd see, et
ma ei tea, kas ma peaksin nagu, kas ma näiteks peaksin rohkem nagu mõtlema sellele, et nüüd ma tunnen ennast halvasti, sest Mart kogu aeg teeb seda, teist ja kolmandat ja noh, ma nagu ei tea, selles mõttes, et ma mõtlen näiteks laste söögi tegemise peale. Selles mõttes see on üks esimesi asju, mis mul pähe tuleb. Siis ma vahepeal nagu üritasin nagu, et noh, et okei, et ma toimetan sellega ise, eriti kuna ma ei ole rahul sellega, mis sööki sa neile teed. Ja siis oli nagu see, et iga kord, kui ma seletan sulle, mida kõike saab neile teha, siis sa teatad mulle, et külmkapis pole midagi süüa, ma ei saa neile midagi süüa teha. Mul nagu tundus, ma loobusin sellest jälle taaskord, noh, mõneks ajaks ma praegu hommikuti üritan, aga ma loobusin sellest näiteks sellepärast, et mulle tundus, et sa absoluutselt ei tööta muga kaasa. Sa oled täiesti vastandlik sellele, mis ma tahtsin teha. Sa lööd käega igal nagu võimalikul juhul kogu aeg. Ja ma ei tea, kas ma mõistan asja valesti ja peaksin nagu, mida ma tegema peaks, et seal nagu ei oleks sellist tunnet sul? No, kindlasti see, et ma olen väga kergesti käega lööja. See on kindlasti tõsi, selles ma ei kumbki ei kahta sisuliselt. Nüüd. No vaevalt, ega ma siin nüüd ei oskagi väga täpselt öelda, kus kohas need suuskade pööramised seal täpselt käivad. Aga minu idee on tegelikult selles, et kui üks abikaasa arvab ja tunneb seal juures, et mina pean kogu aeg alla andma, siis alati on sellel teine pool, et kuskil mingis teises aspektis teeb teine pool seda sama. Mitte ainult meil, vaid alati. Kas see ei ole samamoodi nagu nende Aafrika nälgivate lastega, et see, mida me tunneme parasjagu, see on see, mis meil on meeles ja me ei oska millelegi muule mõelda, mis parasjagu on teisel pool maakera. No see on ka kindlasti, jah. Aga teine asi on ka see, et tavaliselt see, ka meie puhul ilmselt on see, et kui sina sätid suusad õigeks mingites fundamentaalsetes küsimustes, siis mina sätin paljudes pisiküsimustes. Okei. Eks just, no sa ei saa ju eitada seda, et me tegelikult mõlemad kannatame teineteise lapsikusi välja. Vaid need lapsikuste välja kannatamised ongi need suuskade pööramised. Okay. Et selles mõttes ma arvan, et ta on suhteliselt sümmeetriline, mis ei tähenda seda, et me ei peaks nii-öelda tõise vaimus edasi püüdlema selle poole, et seda ikkagi jätkuvalt teha. Muide see kell, mille sa panid, see seisab paigal alati. Aga siis on vist vaja vahepeal nii teha, jah. Okei. Ma ei tea, vahet ära. Ma näen seda kella seal all nurgas, nii et... See on ka tõsi. Aga jah. Ma saan see kole tõsi ära panna. Aga... Nii, et kus me siis oma selle asja jutuga nüüd lõpuks jäime? No mitte lõpuks, me oleme kaugel. Sa selles mõttes sa oled nagu ühtepidi ma nagu saan mingil määral suga nõustuda. Ma ei näe praegu mõtet hakata vaidlema selle tehnilise poole üle, kus mulle tundub, et sul ei ole üldse õigus. Aga, sorry. Aga ei. No see teoorias, see teoreetiline, see tehniline versioon, nagu kus abikaasad peaks niimoodi toimetama ja kus see peaks nii toimima, see on õige, see tundub mulle õige. Aga mulle nagu tundub, kui nagu võtaks mingisuguse näite. Näiteks võtaks sellise ekstreemsema näite abikaasad, kes lähevad lahku. No. Me võime siin nagu neid rahulikke koduversioone välja mõelda kõik ja neid on ilmselt rohkem kui ma arvan, on ju. Aga võtaks korraks need, kes lähevad lahku. Kui on näiteks vaja tegeleda laste, kui sa arvad siis oma eksist või mis iganes arvad ühte või teist, siis üks teoreetiline või üks väga sageli juhtuv olukord on see,
et sinu negatiivne tunnetus teise kohta on niivõrd tugeva tundega, noh, niivõrd negatiivne, et sa ei suuda muud teha, kui näiteks seda välja näidata kogu aeg. Ja sa ei arvesta sellega, kui sul on laps juures või mitte. Sa tekitad olukorra, kus sinu laps peab hakkama pooli valima, sellepärast, et sa kogu aeg seletad, kui negatiivselt sa suhtud teisesse poolesse, kellest sa oled lahku läinud. Ja ma nüüd mõtlen seda, et, et see on selles mõttes, ta on suhteliselt ekstreemne näide küll, aga ma arvan, et seda saab alati taandada nagu erinevatesse olukordadesse. Ka abielus olevate inimeste puhul on see, et sa suhtud teisesse partnerisse, sa suhtud oma partnerisse mingil põhjusel negatiivselt. Ja nüüd selle välja näitamine väga paljult, väga võimsalt mõjub väga negatiivselt lastele. Noh, eeldame, et siin on lapsed mängus. Ja nüüd ongi mitu nagu versiooni ilmselt, kuidas seda olukorda lahendada. Üks on ju see, et sa proovid oma seda tunnet alla suruda, ära peita ja vaadata, et lapsed ei näeks seda. Mis minu arust on kahjulik. Selles mõttes ma isiklikult usun, et see, me oleme oma lastele õpetanud, et tuleb rääkida nii positiivsest kui negatiivsest. Mõlemad peaks olema nähtavad. Ja ma usun täpselt sama nagu selle kohta, et kui sa teed midagi ja ma tunnen selles suhtes ennast negatiivselt või positiivselt, siis ma peaksin lastele ütlema seda või see peaks olema ühine arutelu või mis iganes, on ju. Jah, ilmselt ei tohi, kumbki pool ei tohi oma negatiivset pooli karta. Just. Ja nüüd, see on ka üksteisesse suhtumisel, aga ma nagu tunnen, see ongi see üks minu nagu nendest väga tugevalt viga saanud mõtetest või tunnetest. On see, et kui ma midagi tunnen, siis ma olen sinuga aastate jooksul jõudnud sellesse kohta, kus ma kardan järjest rohkem välja öelda neid tundeid, mida ma tunnen. Just selliseid, mis on siis äärmuslikult rõõmsad või äärmuslikult negatiivsed. Ja see, ma arvan, et on kahjulik selles mõttes, et miks ma sest lahkuminevatest vanematest hakkasin rääkima, on see, et mida ma mõtlesin. Lapsed tunnevad ära selle, kui näiteks ema suhtub isasse negatiivselt. Ja laps tunneb, et ta peab hakkama pooli valima. Aga nüüd on nagu see koht, kus minu arust see ema, kes suhtub isasse negatiivselt, varjata ei ole võimalik lapse eest seda, mida ema tunneb. Aga ema peaks lapsele seletama või selgeks, näiteks, ma toon lihtsa näite, kus isa ei ole parasjagu, ema tunneb isa suhtes midagi väga negatiivset, on ju, laps kuuleb seda, näiteks ema räägib sõbrannaga või midagi. Ja siis ja ema teeb lapsele selgeks selle, et see on ka teatud vanusest saab seda juba teha päris hästi. Ma pakun, et 4-5 saab hakata rääkima seda. Saab öelda lapsele, et kuigi mina tunnen isa suhtes niimoodi, siis isa armastab sind, kui last armastab kogu täiega, nagu minagi armastan sind. Ühesõnaga, ta peab tekitama lapsele võimalikult, lahkuminev pere on nagu nii väga raskes seisus, aga nii ema kui isa peavad kinnitama lapsele, et kuigi nad on lahus, kuigi neil on üksteise suhtes negatiivsed tunded, siis lapse suhtes on nende tunded nii positiivsed, nii armastavad kui võimalik. Nad peaksid seda lapsele selgeks tegema näitama. Jah, see on selles mõttes. Aga tihti peale selles teise vihkamises unustatakse ära see, et laps seal vahel kannatab. Ma isegi ei tea, miks mul oli vaja seda näidet nagu tuua, aga ma arvan, et see on väga oluline näide. See on selles mõttes oluline, et vaata, meid väestab mingisugune baasarhetüüp. Ja seal on 2 otsa. Nii-öelda positiivne, ütleme loov ja lammutav. Eks ju? Ja ühte otsa me kardame. Ja see arhetüüp sünnib ema ja isa koostööst. See kumb on kumbots ei ole selles mõttes, nad on vaheldumisi, vahel mingis aspektis üks, mingis aspektis teine. Kui on mingid massiivsed traumad, näiteks ütleme, et isa on peksnud, siis võib isast kujuneda see negatiivne ots.
aga isegi sellisel juhul, kui nüüd vanemad lähevad lahku, siis nad rebivad lapse hinges, see on lapse hing tegelikult, see arhetüüp. Nad rebivad selle hinge pooleks. Okay. Ja nüüd mingil määral saab seda lappida sellega, et ma seletan, et isa arvab, ma lähen lahku, siis mina räägin emast, et tema armastab sind ikkagi ja nii edasi, eks ju, või mis iganes. Ühesõnaga, et see, et me omavahel tunneme halvasti, et see ei loe. See õige vähekene lapib. Okei, ma ei ole ka nõus. Aga tegelikult mina näen seda asja niimoodi, et kui me lähme ka lahku, siis ma ei tohiks nagu sinusse halvasti suhtuda selle tõttu. Ma võin olla pahane selle peale, et sa tegid mulle midagi, aga ma ei peaks mõtlema sinust kui halvast inimesest. Sa oled, ma kujutan ette, et kui me läheks lahku... Ei, aga oota, ma ei pidanud ennast ju sind silmas, selles mõttes ma pean kõik teisi paare silmas, aga ma niimoodi... Ei, aga me oleme samasugused paar selles mõttes. Ma toon lihtsalt meist... Ma ei kujuta elu sees ette, et tähendab, mulle võib-olla ei meeldi mingid aspektid sinus, mulle ei meeldi nad ka praegu. Mulle ei meeldi nad ka siis, kui me peaks kogemata kunagi lahku minema. Aga mul ei ole üldiselt sina isikuna. Selles mõttes mina ja sina ei saa sellesse kohta kuuluda, sest ma ei kujuta rääkimata sellest, sinust puudub igasugune alatu nagu olemus. Sa ei ole võimeline selleks minu silmis. Ma ei saa aru, et oleks võimalik, et ma hakkaks sinusse halvasti suhtuma, sellepärast ma läheks lahku. Aga see olekski nagu selles mõttes ideaalne. Kuhu poole peaks ka vanemad pürgima. Et kui minnakse lahku, siis minnakse lahku sellepärast, et meil ei tulnud kooselust midagi välja, aga lähme lahku. Aga see ei tähenda seda, et ma hakkan sinust halvasti suhtuma. Ma saan suga hästi läbi ja võib-olla peale... Ja, aga ma ei üritanud tuua nagu ideaalsuhet välja. Ma üritasin tuua tänapäeva normaalset suhet välja. Selles mõttes, et see, et mina ja sina suhtuma üksteist teistmoodi, sellist asja ei ole võimalik peaaegu üldse kuskil näha. Selles mõttes, loomulikult, lapse silma all või lapse kuuldes ei tohiks kindlasti vastaspoole vanemat maha teha. Ja lihtsalt paratamatus olukord on see, et enamasti tehakse. Mitte enamasti, aga sageli, jah. Aga tegelikult on ka niimoodi, et tast ei tohiks ka halvasti mõelda. Sellepärast, et ega laps ei võta ainult seda, mida sa ütled suust välja. Laps võtab ära üle ka selle tunde, mida sa tunned. Ja kui ema tunneb isa suhtes või isa ema suhtes, pole tähtis kumba pidi. Põhimõtteliselt tunneb niimoodi, et see ei kuulu üldse minu juurde, see on täitsa vale. Ma võin tunda niimoodi, et see oli küll minu teine pool, aga ma ei saanud nende vastuoludega hakkama, selle tõttu ma läksin lahku. Aga tegelikult mulle just eile tuli mõte, et lahkuminek on sisuliselt nagu enesetapp. Selles mõttes, et minnakse välja, me oleme olukorras, eks oletame, et ma ei saa sinu lapsikustega hakkama, sa ei saa minu omadega hakkama. Me otsustame, et kuradile lähme lahku. Nii. Siis... Ja me arvame, et siis me oleme pääsenud sellest. Ega ta ei ole. Me lähme kohe nagu eluski, eks ju. Me sünnime järgmisse ellu täpselt sama, läheme sama koha pealt edasi, eks ju. Ehk et me saame uue partneri, saame samasuguste vigadega, mingi teise nurga alt. Aga me sellest konfliktist ei pääse. Kui me neid ära ei lahenda, siis me pole vahet, palju me partnerid vahetame. Me läheme kogu aeg selles samas reas edasi. Iseenda arhetüübis tegelikult. Okei. Kas meil läks praegu natuke teema lappes või? Selles mõttes ei läinud, et me tegelikult ikkagi arutame, et miks peab laskma partneri arhetüübi maksimaalselt tervikuna välja avalduda. Et ja samamoodi siis miks peab, ütleme, sina ja mina moodustame meie laste arhetüübi, millest nad nii-öelda välja kasvavad. Ma lihtsalt mõtlen, et see tunnete maailm on nagu minu arust niivõrd segane ja raske. Rääkimata sellest, et esimene kord, kui me sellest nagu niimoodi päriselt üritame süübida sellest, siis me läheme kohe tülli. Et nagu, mul on hästi keeruline praegu, sellepärast, et ma ei saa aru, kas asi on selles teemas või mul lihtsalt mõte käib liiga palju ringi praegu. Mul on väga raske... See on ka... Me rääkisime suga eelmine kord peale saadet sellest mõttest, et teha
saade sellest, kuidas mina tunnen, et suhe peaks olema. No see oli möödunud kord lausa, eks ju. Just. Ei no, see oligi Ja. peale saate lõppu, mis rääkis sellest. Ja mul ongi nagu see, et noh, et mul käis see peas ringi tükk aega, ma olen nagu mõelnud, üritanud aru saada seda, et kuidas mul on võimalik sulle midagi tundeliselt seletada üldse. Tundelist, midagi No jah, tundelist. midagi Sest- tundnud sõnadesse panna. Just. Sest seal on näiteks see nali, et praegu ka ma tunnen väga palju asju praegu korraga. Ma ilmselgelt tunnen nagu ma olen nii tige su peale, ma olen pahane su peale, ma ei saa aru, miks ma olen täiesti segaduses. Ja siis on need pisikesed alamtunded ja kõik. Ma nagu üritan nagu aru saada, kuidas on üldse võimalik tundeid seletada. Aga minu jaoks on see tehniline maailm niivõrd keeruline. No vot, need on 2 täiesti erinevat keelt. Ja miks neid peab üldse kokku toppima? Ütleme, võib-olla kui kuna me oleme väga, väga äärmused, selles mõttes, et mina olen väga tehniline, sina oled väga tundeline. Siis neid ongi võib-olla raske kokku panna. Ja ütleme nii, et siin on mul tegelikult võimalik rohkem sinu keelde enda keelde tõlkida. Ehk et nagu ma olen terve elu, ma olen neid skeeme välja mõelnud, ma olen kogu mu maailm nendest skeemidest koosnebki. Siis ma tegelikult tasapisi, ma juba hakkan tasapisi aru saama, missugustesse skeemidesse see sobib kõik. Või kui ei sobi, teeme uue skeemi. Aga mul on küsimus sulle. Nagu reaalne küsimus. Sa järjest rohkem saad aru sellest maailmast. Miks sa järjest rohkem mulle neid skeeme peale õpid? Selline tunne on nagu, et kui sa saad aru, kui tugev see minu tundemaailm on, siis sa peaksid sellega nagu järjest rohkem leppima. Aga mul on kogu aeg selline tunne, et mida rohkem sa aru saad, seda rohkem sa üritad oma skeemi maailma, minu tunnete maailma toppida ja rikkuda mu nagu olemist ära. Okei. Sa nagu ei sa järjest vähem sa nagu näed mu tundeid rohkem või kuulad neid rohkem, aga sa nagu ei arvesta nendega. Sa arvestad nendega järjest vähem, sest sa järjest rohkem lähed saad aru, kuidas sa oma skeeme saad nagu tunnetega seostada ja siis sa nagu, mul on selline tunne, et sa nagu vahepeal ründad mind oma skeemide, oma tehnilise poolega. Ma omast arust nagu ei püüa neid skeeme ma ei püüa sundida, et sina nende skeemide järgi elaks. Aga tänane saade on tegelikult seesama asi, ses mõttes, et võib-olla kui ma oleks olnud valmis selleks saateks, võib-olla oleks teine tunne olnud. Aga ma ei olnud. Ja põhipõhjus, miks me seda saadet tegema hakkasime, selles mõttes ma saan aru, et siit tuleb kindlasti midagi väga tarka leiad sina ja mingi tunne, millest saan mina aru. Et ta pidi igal juhul toimuma, aga ma mõtlen kui ma mõtlen tehniliselt seda praegu, sest ma üritan vahest ka tehniliselt mõelda. Siis tehniliselt ei olnud ma tänaseks saateks valmis ja ma selgelt ei tahtnud tänast saadet sellisel moel teha. No see tunne sul algus oli, jah? Just. Ega see tunne ei ole mul kuhugi kadunud, ma arvan, et see saade oleks olnud oluliselt parem, kui see oleks tulnud sel hetkel, kui ma oleksin valmis olnud tundeliselt selle saate jaoks. No ma arvan, et me ilmselt tulevikus ka teeme selle siis, kui me olemegi juba kuskile rohkem jõudnud, sest tõesti ma ka ise praegu tunnen seda, et me väga kobamisi läheneme sellele, et kuidas siis tegelikult seda tõlkimisprotsessi ikkagi läbi viia. Aga kuskilt tuleb alustada. Ja ütleme nii, et see saate formaat on väga hea formaat selleks, et me nii-öelda püsiksime selles jutuajamises. Muidu me lihtsalt jooksime laiali. Või mitte jooks laiali, aga ma ei ole üldse nõus. Ütleme nii, et selline kas praegu ligi tunniajaline vestlus ühel teemal konkreetselt, see hoiab meid just tänu selle saate formaadile siin paigas ja sunnib mõtlema selles suunas. Et me reaalselt otsime, et aga kus sa mul siis oled, miks ma sind ei näe või miks ma ei saa aru, mida sa räägid. Aga nüüd me jõudsime sellesse samasse kohta välja, mis ma just ütlesin sulle, kus sa surud mulle tehnilist maailma peale. Sellepärast, et sa tead väga-väga hästi seda, et minu protsessid, arusaamise protsessid käivad läbi tunnetuse. No seda ma tean, jah. Ja praegusel hetkel sa just ütlesid midagi täiesti vastupidist sellele. Sa ütlesid, et
me üritame seda protsessi umbes, ühesõnaga sa tahad seda protsessi luua ise praegu, kus me liigume ja saame aru. Aga tavaliselt, kui me räägime asjadest, siis me räägime siis, kui mina olen läbi tunnetanud ja sina oled läbi töötanud oma peas. Ja siis me arutame need asjad, meil on mõlemal olemas nii-öelda omamoodi skeem oma peas, on ju. Ja siis me toome need kokku siin saates ka, noh, mitte ainult niisama, aga siin saates ka. Ja toome need kokku ja siis arutame läbi ja näeme neid veel sügavamalt. Aga praegusel hetkel oli selline tunne, et sul tuli mõte, noh, see on minu tunne. Sul tuli mingisugune mõte, sa oled seda natukene nagu töödelnud ja siis sa leidsid, et mul on see tunne olemas mingil moel. Ja sa tahtsid nagu tehniliselt hakata seda sama protsessi, kuhu me lõpuks jõuame, tahtsid hakata nagu looma minu toorest tundest. Okay. Sest mu tunne ei ole veel valmis. Ma olen, seda osa sa peaksid juba väga hästi teadma. 16 aastat on nagu läinud, et võib-olla meelde jääks, et kui me oleme millegi üle vaielnud, sa tuled mulle, tavaliselt kui sa tuled mu uue mõttega, siis ma ütlen sulle, et anna mulle aega. Tund, päev, mõni päev. Ma pean selle asja läbi tundma ja siis ma tulen, räägin suga sellest. Ma olen seda varem teinud korduvalt, öelnud sulle reaalselt välja selle. Mart, ma ei ole praegu võimeline, ma ei suuda praegu oma peas olevaid mõtteid panna sõnadesse. Et mul on vaja natuke aega. Ja praegu oli mul sama tunne, et sa tulid teemaga, mis on täiesti reaalselt tulnud nagu nähtavale ja ronib mulle nii-öelda, noh, kogu aeg on ju. Ronib mulle nii-öelda ette, aga sa tulid sellega ja ütlesid mulle, et nüüd see toores õun, et see tegelikult on punane ja maitseb hästi, et hakka seda sööma. No, kas sa saad mu mõttest? Ma saan su mõttest aru. Ma tegelikult tahtsin siia nii-öelda paralleeli tuua, et ega mul skeemid ka valmis ei olnud. Selles mõttes, täpselt sama, miks ma selle teemaga üldse tulin, oli see, et ma tundsin, et see on teema nagu õhku tulnud. Ta nagu kuidagi oluliseks muutud minu elus, noh, ma nägin neid alusarhetüüpe ja nii edasi, eks ju. Läbi selle sai ühtest tunnetada. Ja mulle tundus, et see on üks oluline teema. Ma ei sisenenud siia saatesse valmis skeemidega, mitte mingil juhul. Ei, ma saan vaid ma tulin just vastupidi. Ma mõtlesin, noh, et teeme nii-öelda sellel protsessil alguse. Hakkame arutlema või noh, vaidlema või arutlema või kuidas me seda iganes nimetame. Ja siis vaatame, mis sellest tuleb, eks ju. Noh, selge see, et me täna ei paku siin vaatajale mingisuguseid lõplikke tõdesid välja, või tegelikult pigem te olite tunnistajaks teatud protsessile. Et see protsess on alguse saanud. Ilmselt me seda nüüd vaikselt saame hakata ka siin enda nii-öelda praktikas, mida me nimetame abielupraktikas, saame hakata vaikselt juurutama. Et me saame sellele igapäevaselt mõtlema hakata ja mõtlema, mida see ikkagi tähendab, et noh, kaks keelt. See on muidu tegelikult, see on päris levinud probleem, ongi ju see, et inimesed elavad koos ja nad räägivad erinevates keeltes tegelikult, kõik inimesed. Ja kogu probleem on see, et kuidas ma sinu sõnumi tõlgin enda keelde ja vastupidi. Ja nüüd, kui ma noh, nagu sa ütlesid, sa praegu tundsid, et ma nagu surun oma skemaatilist maailma sulle peale, siis noh, ma ei saa öelda, et see ei ole tõsi, sellepärast, et ma võin öelda, ei, mis see jama, ma ei suru sulle peale, eks. Aga kui sul on tunne, et ma surun, siis järelikult ma surun, eks ju. Noh, rääkinud sest mul on tunne, et sa ei arvestanud minuga, minu soovidega ja minu ebakindluse, ebameeldivust nende kõigega. Et selles mõttes, aga see on muide, ma arvan, et see ongi normaalne. Naised ja mehed mõlemad pidi tunnevad seda sama asja, et teine ei arvestada nendega. No just. Ehk et võib-olla me täna ei leiagi siin otsest mingisugust tõlkemehhanismi, et me ei leia mingit abikaasade vahel, et vist Google'id, kes panevad aga translate ja muudkui tuleb, eks. Aga noh, üks asi, mida sa just väga õigesti minu meelest välja ütlesid, et arvesta teisega. Ja arvesta, aga nüüd küsimus ongi see, et miks ma ei saa suga arvestada. Ma ei taha praegu nüüd hakata mingit põhjendust otsima või õigustust, vaid miks üldiselt inimesed ei saa teisega arvestada. Ongi see, et mulle tundub, et sul ei ole õigus niimoodi tunda. Noh, seesama, kui ma nüüd praegu näiteks selle praeguse näite toon,
et noh, sa ütled, et ma surun sulle enda skeeme peale ja sa ei arvesta mu tunnetega, noh, mis iganes, noh, mis sa mulle just ütlesid. Mina mõtlen oma peas, et mis kuradi lolli ette, ma ju arvestan, ma tegin ju kõik täiesti õigesti. Noh. Ja siis ongi lõhe, eks ju. Mina mõtlen, et ma tegin kõik täiesti õigesti, sellepärast, et minu seisukohalt see tundub õigesti, eks ju. Aga kui ma nüüd paneksin reaalselt ennast sinu olukorda, koos sinu tunnetega, mida me teeme, on see, et ma panen ennast sinu olukorda, aga ma ei pane, ühesõnaga ma panen sinna ennast koos enda tunnetega. Ja see on see, mis konflikti tekitab. Kui sa paned ennast teise olukorda, siis sa pead nii-öelda lubama endal tunda ka teise tundeid. Ehk et sa pead ette kujutama, mida teine tunneb selles olukorras. Ja mitte nüüd läbi enda prisma, läbi enda ego. Sa pead enda tunded korraks proovima kõrvale tõsta. Just, sa pead enda tunded välja lülitada. Noh, mitte tunded ei saa välja lülitada päris, aga kui sa just ei ole minusugune friik, eks ju. Aga just, et ma pean ära, tegelikult vaata, see sinu tunne on minu sees olemas iseenesest. Kui ma tunnen ära, missugune see on. Ja see, kuidas seda ära tunda, on see hea näide sellest, kuidas ma tundsin ära selle sinu suitsetamise mahajätmise tunde. Ma tundsin ära, et minu see veini isu on sinu suitsetamise mahajätmise tunne. Need on üks ja sama tunne, lihtsalt eri nurgalt tuntud. Ja kui ma nüüd panen ennast sinu olukorda, noh, vaata, oma veinisuga, ma elan oma veinisuga ja mõtlen, küll sina olid ikka lollaks, ei saanud seda suitsetamist maha jäetud, eks ju. Ja ma ei saa üldse aru, et miks sa nüüd ei saa seda suitsetamist. Ma ju ei taha suitsetada umbes, noh, eks ju, et suitsetamist on nii lihtne maha jätta. Aga kui ma nüüd saan aru, et see kiusatus minu sees on täpselt sama suur kui sinu kiusatus suitsu järgi. Kuigi on erinevad asjad, aga see on sama kiusatus. Siis ma saan tegelikult tulla sinu olukorda sinu tundega ja saan tõlkida sinu tundeid enda keelde ja sinu seisukohta. Ehk et noh, aga see on nüüd muidugi, jah. Meil on vist tänaseks aeg läbi kahjuks, et ma arvan, et me saame, kui sa nüüd arvestad minuga ja ma arvestan sinuga, siis üks hetk me teeme uuesti, mitte sama saate uuesti, aga me saame arutada edasi seda teema. Jah, no ma loodan, et ehk inimestel oligi mingisugune väike selline uudsusmoment. Vähemalt nad saavad mõelda, et kas me nüüd peale kaamera kinni lülitamist lähme nagu päriselt tülli või mitte, sest kas mul on siin nui nii-öelda nurga taga juba? Ma tükk aega mõtlesin, et kui suure tüli ma täna üles tõmban. No mina pean siis mõtlema selle peale, et miks sul on tunne, et sa tahad tüli üles tõmmata. Ahah, no selge, siis kannatame välja selle tüli umbes, eks ju. Okei, selge. Ei, ma tõenäoliselt kuulen sulle sinu käest mingisuguste päevade pärast või siis, kui sa oled selle saate üle vaadanud, siis sa ütled mulle, kas me tülitsesime või? Kas midagi oli valesti? Siis mõtlesin, et see on sinu klassikaline reaktsiooni kala. No ei, mulle sellistel puhkudel ongi see, et kui ma mingi asja peale juba nii-öelda mõtlen süvenenumalt hiljem, siis ma saan aru, miks keegi just nimelt nii käitus või tundis. Ja siis ma ei saa aru, et tüli oleks, sellepärast, et ma ei tunne seda tüli. Ma näen, et kõik käitusid täpselt oma olekule vastavalt. Aga siis vist võib tõesti tänaseks nii-öelda otsa kokku tõmmata, et ärge unustage ikkagi meie kanalit tellimast. Ja kas me kohtume siis nädala pärast jälle ja vaatame siis, kuhu me siis oma arutlustega jõuame. Aga tänaseks kõik head ja nägemist ja tšau-tšau. Tšau-tšau.